Wuesse mer zesumme wann d'Würfelen esou fréi gefall sinn, dacks scho ganz fréi an definitiv? Eis Zuele weise jo, datt dat net eréischt mat 12 Joer de Fall ass. Do gesi mer et, well déi eng Kanner an deen ee Bus, déi aner Kanner an deen anere Bus klammen. Dacks sinn déi Würfelen awer schonn vill méi fréi, mat 7, 8 oder 9 Joer gefall an déi Weeër, déi ginn dono weidergezeechent. Wann den Zesummenhalt vun eiser Gesellschaft eis eppes bedeit, da musse mer d'ëffentlech Schoul nees esou opstellen, datt se all Kand d'Chance bitt, en Deel vun der Gesellschaft ze sinn. Do wou eis Gesellschaft riskéiert auserneen ze driften, well net jidderee matkënnt, well d'Chancë vun Ufank un net gläich verdeelt sinn, well mer eis der Realitéit vun haut net stellen, do ass d'ëffentlech Schoul gefuerdert, gefuerdert ëmzedenken. An dat maache mer mat Alpha zesumme wuessen. Mir hu jo gesinn, datt wa Kanner an enger Sprooch kënne léieren, déi hirer Sprooch doheem, der Sprooch vun hirer Famill, méi no kënnt, se besser Chancen hunn, hir Talenter kënnen ze entwéckelen. Mir hu gesinn, datt d'Klassen heterogen bleiwen, d'Kanner sech net a gutt an a manner gutt Klassen opdeelen am Projet Alpha. Mir hu gesinn, datt déi nei Roll vun der Lëtzebuerger Sprooch als Unterrechtssprooch an allen anere Fächer eis Sprooch stäerkt. Lëtzebuergesch kritt vun Ufank un déi Roll, déi se dono an der Gesellschaft soll hunn, als Bréckebauer tëschent de Kulturen, als e gemeinsamen Nenner, deen dëst Land zesummenhält.